Hey, c'est Bonnie et le The Unique Jam Jam. On a mis la carreau incassable verte pour qu'on la voit pas dans la pelouse sur le talion. Et Jam Jam, il a le petit Stampede. 4x4. T'as déjà roulé beaucoup avec ? 3-4 packs. 3-4 packs. Bien, ils ont tondu en plus, tu vois. Ouais. Ouais. On est bien là. Et on va se faire le pump track en douceur. Je vous entends rigoler. Donc le bleu, c'est la piste Schtroumpf en fait. C'est pour débutants. Donc ta rouge qui est un peu plus compliqué. Et après tu fais ce que tu veux. Okay. Et après, par contre, le goudron est relativement souple. Hein. Ça, ça y va vraiment tranquille. Hein. Tu vois, ouais. Tranquille. J'y vais plus tranquille. Mais on va se mettre quelque part où on a un bon visu aussi, c'est pas évident. Ah. Ouais, nous, on aime bien se planter là. Ah bah voilà. Bien vu. C'est un arrière en plus, comment il est sorti celui-là? Je sais pas. Bon, je commence la bleue. Alors le bol, faut se méfier. Dans le bol, faut se méfier parce que quand tu fais le tour, ça te fait accélérer la voiture à mort. Et ensuite, quand tu sortes, mais en fait, tu arrives à faire des sans élan là. Si tu prends bien dedans, tu prends bien la courbe là, tu pars vachement loin. Ce qui est bien, c'est qu'on a des herbes hautes là-bas, donc t'atterris. Même si tu t'emportes, tu vois, tu vas franchement, t'atterris dans le mou. Après, il y a des pièges avec le dévers du terrain. Et là ouais, faut pas s'emporter en fait. C'est soit tu chopes tout en douceur. Et souvent si tu te loupes sur, si te loupes sur une bosse, tu tapes les deux autres. T'as vu, c'est bizarre les virages, hein, parce que ça te colle au sol hein, quand il est relevé comme ça. On n'a pas l'habitude. Hein. Là, si tu rentres sur le haut, t'as pas de bosse. Ah, vas-y, je suis allé trop fort, tu vois. Là, je vais me mettre par là. En fait, tu vois, si tu profites du dévers, quand tu lâches les gaz et tu tournes, au moment où tu es dans le trou, ça tourne sec. Hein. Ouais. Tu vois, il va bien le petit Stampede là. Ouais. Et après, dès que tu l'as, on change de sens.
Ouais, un piège aussi quand tu mouilles tes pneus. Franchement, je pense que même là, avec franchement avec une petite Tamiya là, même une rallye, il y a moyen de bien s'en sortir là. Ouais. Ah ouais, là c'est, ça change tout. Hein. Ah tu vois, j'ai déraillé. Ah ah ah. Ouais, j'allais dire, et qu'on s'est remonté le rythme, on jam jam là. Ouais. Pardon. Oh. Ah, t'as va passer les deux. La trace de pneu sur le capot ou le toit. Après, c'est vrai que t'entends pas de diff central hein, dans le stamping. Oh. Yes. T'avais une option à l'époque pour le slash de diff central, mais qui était limité à 2S. Par contre, dans le Rustler, maintenant, ils ont fait un nouveau diff. Avec le Rustler et le slash VXL, mais le logement c'est le même, donc le nouveau diff tu peux le mettre dans le Stampede aussi. Ah, cool. Et du coup là t'es tranquille. Bon, j'essaie de me faire la vie. Ah, ça va bien, tu vois. Sinon faudra qu'on resserre un peu le slipper. C'est pas si, en fait tu vois, tu laisses. Faut bien. Voilà. Faut profiter de la descente. Ouais. Ouais, mais je pense que c'est ton slipper qui patine, qui te... C'est celui-là qui t'empêche de partir plus sec. Okay.
Ah, t'es un 2S ou un 3 là? Oui, ouais, ouais, non, il passe avec le poids qu'il fait là. Je vais essayer de faire là-bas, celle du haut, je vais essayer aussi de faire la double. Ah, t'arrives même à faire la triple. Ça va être chaud de faire les deux en même temps. Je vais me mettre un peu par là. Tiens, je vais me brider les gaz, allez hop. J'ai bridé à 50%, mais il manque un petit bout. Hein. Tu vois, quand il siffle comme ça, c'est l'embrayage qui patine. Ouais. On va peut-être aller le resserrer avant qu'il patine trop. Ah, parce qu'avant j'ai pas compris, quand j'étais derrière toi c'est pareil, t'es parti en cacahuète, mais c'est parce que j'ai touché ta roulette. Avant je l'ai pas vu, mais là avec l'angle de vue j'ai vu, j'ai touché juste le coin de ta wheelie bar, du coup tu... Bah viens, on va vite resserrer ton embrayage. On va vite resserrer ton slipper.